Clase de basura. Hasta le hace gargar el hijo de puta. Eso es tomar con nicaragüense, hijo de puta, comida de mierda. Se quedan dormidos, luego. Sí, puta basura. ¿Para qué tomas con nicaragüense, hijo? Te va a quedar dormido, hijo de puta, sí. La cerveza la tuve que quitar de aquí para que no mojara mi cama. Pues, quedó como Jesús, mira, crucificado el hijo de su puta madre.